guys, so welcome back to my channel, it's me Aisan. So di video kali ini aku akan nunjukin ke kalian my license squishy collection. So yang mau lihat langsung aja kita mulai. License squishy yang pertama adalah rainbow cake, ini yang replika. Yang kedua adalah Silo Bear yang woozy. Yang ketiga adalah Kibru Jumbo Cones Ice Cream Strawberry. Yang keempat adalah chicken leg. Yang kelima adalah jumbo panda ball. Yang keenam adalah Sangki Elan Mangosteen atau manggis. Yang ketujuh adalah sepasang lele dango. Ini yang panda, ini yang piggy. Yang kedelapan adalah kawaii panda cream squishy. Ini yang ice cream, buatannya squishy fun. Tadinya ini aja tagnya ya, cuman tagnya copot dan bausinya hilang, nggak tahu kemana. Oke, so yang terakhir adalah Sangki Elan I Love That. Tut, aku nggak tahu bacanya kayak gimana. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa di like kalau kalian suka sama video ini. Share ke seluruh sosial media dan teman kalian. So yang terpenting jangan lupa di subscribe karena subscribe itu gratis. So bye bye.